Menang, ayo, menang. Menang, yuk, goyang beli. Dék negak, betul dék negak. Menang dék, yuk, menang dék, yuk, menang. Duduk, nah. Bin pok kena aja us ta. Oke. Eh, menang, menang. Oké, napi to? Menang nah, menang. Cek nah. Né kakaplak ibu nggih. Tadi sih kéto to cingak nah, ci menang. Sing ngajak numbasnya menang né. Cingak nah to aji mungkin lurus. Nyak marah. Menang nah, menang. Ayo, jingkit ibu nggih, jingkit ibu nggih. Menang ada pegang tangan ibu né. Né cokor ibu pegang. Jantan niki ya. Eh, saja niki. Menang nah. Itu Kak Agung. Kak Agung hijau ya. Tuh Kak Agung di belakang kan. Kan Kak Agung. Doncap tangan deh, aduh bodoh aja nah. Lemeng orang itu kok bisa cacing gitu. Sing nyak ibu nyisap tangan kayak begini nah. Itu nyisap tangan tuh. Coba sih aku. Tangannya. Menang nih. Kita udah nyisap tangan. Terus begini. Bos aja nih. Nggih, tenang. Udah.